Oke. Ini semangat alit-alit. Tepuk tangan, tepuk tangan. Nah, yang gitu nyo mana dia jadi ini? Wis liu aja ke tuh. Tapi seken niki luar biasa. Mula selalu memiliki inovasi-inovasi sing nyidang alang gumi niki. Uling di cara menyajikan seni, seni berkesenian. Lén. Seni matata krama. Lén. Kayang seni ngenceh, lén. Ada ané pura-pura pang sing ada nepuk, meni labahi ngenceh tuh. Seni mula, karena mengeluarkan air seni mula dengan cara yang seni. Iraga paling ada orang ngenceh. Yén di labahi ngenceh ada nak motonya. Kanggoang ngantri di WC. Da WC dadua, dangin sik, dauh sik. Danginang untuk cewek, dauhan cowok. Danginan macelep. Mara pesu, "Pak, ini macelep. Untuk cewek niki." Patuh, ini nak untuk cewek masih lah kéto. Nah, ini nak untuk cewek masih sama-sama untuk cewek tuh. Tapi astungkara rahajeng semeton titiang sareng sami, rahajeng nyanggra rahina Galungan lan Kuningan sampun liwat, rahajeng 17 Agustus, perjuangan para leluhur harus kita lanjutkan dengan tetap eksis seni dan budaya Bali duéné. Ini generasi-generasi hebat. Nyén upacara ugan 17 Agustus, penegang lima nih, ané upacara, nyén milu upacara. Sing milu. Milu. Penegang lima nih, ané milu, mana dia? Man penghargaan oleh Bapak Presiden, satu buah sepeda dalam bentuk brosur. Milu, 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 milu. Oh, kéto hebat. Panak tiangé gén sing milu upacara. Takonin, "Upacara dé?" "Ujan, Pak." "Adi sing milu?" "Belus, yénan." Upacara nak leluhur pidan berperang iraga upacara. Leluhur sing pidan pemati, tu raga milu mati nyén gitu ya. Panak tiangé beler sandut ya. Nah, sifat beler tu menulur dari nanang nih. Nanang nih beler, panak nih milu beler, dia jelema beler bangka pidan. Jujur tu, SD kelas 1 kan telung tiban. Kelas 1 telung tiban, maca sing bisa, nulis sing bisa. Kelas 1 tu. Yén tiang ajaka nulis kan timpalé, timpalé nulis, tulis, sing nulis antem aja nasi, timpalé nulisan. Kanti kelas 5. Kelas 6 ngukum. Kelas 1 sampai kelas 5 sama dia ngukum. Karena kepala sekolahnya paman Padidi. Kelas 5 pamané mati. Kepala sekolah mati, raga sing ada membackingi tu. Kelas 6, kelas 6 bawa pakai ngap mai malu kéto ngajak guru. "Gimana, Pak? Cai pidan kepala sekolahé backingin cai, jani kepala sekolahé mati, ini backingin cai." Tariang guruné, Pak, kéto. "Besok kamu tugas upacara hari Senin." "Tiang, Pak, ngerek bendera." "Ba ngerek bendera, badingang ci benderané nya," gitu. Raga taén ngerek bendera merah putih, putih merah benderané menék. Polandia ada deh. Membaca Pancasila gitu. "Sing bisa maca, Pak." "Melajah, dadi generasi harus melajah." "Sing bisa, Pak." "Nah, pilih. Sidot keliling lapangan pang 100 apa maca Pancasila?" "Nah, maca Pancasila, Pak." Wah, petengné melajah. Sing masih apal. Maca sing bisa tu. Nah, pidan yang ngapal-ngapalang, cerik-cerik pidan maca bahasa Bali itu ngapalang, makanya tulisan Bali pidan misi oli. Lancar bungut lima peta. Kuala sing nawang aksara. Raga kéto beteng. Pacung. Semengan sap, boh. Jam 5 di lapangan jujuk ke kepala sekolah. "Ih, semengan ci dini?" "Makemit, Pak," kéto. Pangenah rajin tu. "Hah, bagus, bagus, bagus." Kéto. Karena awalnya istirahat, sing baca Pancasila. Gitu. Wih, biin payu maca bengejer nih cara kerawahan. Upacara mulai, oh, jelema jeg mata gén kelik-kelik ajak 700. Mata gén not, dingeh pembawa acara ini, pembacaan Pancasila, bengejer nih, diikuti oleh seluruh peserta upacara, mara buka mapé mabalding gambaran Garudané. Betén Garudané ngenah. Berarti kan tulisannya mabalik nih. Apin balik kang iraga maca sing bisa. Berdoa sebelum melakukan sesuatu, tangkebang kan. Oh Tuhan, ku cinta dia. Gending tadi ini tuh. Oh Tuhan, berikan aku jalan, kéngkén jani pang bisa maca, mara buka jeg ngenah lawat Ida Betarané. Bes pongah. Bes pongah. Gaé aliang iba, lado lo lelel bunguté. Tangkebang bin buka, cepat baca ke kepala sekolah itu. Pancasila. Pokoknya masalah Pancasila. Satu, dua, tiga, empat, lima. Tidak ada perubahan, kata-kata. Akhirnya selamat hari itu, tapi mukum nengkleng tengah hari itu. Pidan tuh nengkleng tengah hari sing ada bani protes, jani hukum panakné nanangné ngaba stipan ke sekolah. Pentala guruné, oh, saya kakak kéweh jan. Ngajin panak jumah kéweh. Yang ngajin panak jumah kéwehan. Ngorin pules koné kéweh. Yén tiang ngajin melajah kéweh. Asal melajah orin pules panaké. Asal orin pules nengeng matané. Karena panaké jani sing nu cara pidan, ia nak-naké ceriké pidan polos-polos. Apa yang diperintahkan oleh orang tuanya selalu diikuti. Kenapa? Karena ketok tular dari prinsip orang tua adalah selalu menurun kepada generasinya. Makanya kan caranya pahangan nasi tuh, sipat tuh. Gak, gak langsung. Jadi panaké kéto, amah, Pak, gitu. Gitu panaké jani itu yén pidan, nasi papakan. Negak, negak. Asal kena pas bedik, boh. Asal ada kurunan nguyut dogén berarti kapah kena pas tuh. Makanya sesep kapah-kapah. Yén sing ngidang nyesep, di sirepé pas ngang itu kecuin. Boh, boh. Karena jangankan ngebuang jelema, ngebuang cicing dogén, binatang yang sulit dijinakkan, cicing tak jeg ngidang boh. Carane kéngkén, maka nak pidan-pidan inget ya. Pidan ngebuang cicing, maka nak Bali pidan, banget cicing ni seduri. Sepah apa? Hah? Apa dog, apa dog? Dogi ya dan. Cicingnya pasti dogi, asal beselem bleki, asal becoklat brownie. Yani adan cicing Stephen. Adan ane ngelang ilongor. Sepak den tiang lo rumah ini cicing ne ngamah ati setengah kilo, iya pinang amah. Adi pinang makan cicingé bang, has buluné nyeng. Dulek lek iya ngamah has nasné. Padén tiangé luglig nasné gara-gara lebih ngamah pinang. Berpikir mangin ngamah cicing. Yang pidan cicingé dong. Nah, cicingé dua pidan. Nah, kalau takonin pidan ikut tiang cenik inget nih SD mangla ba cicing dogi ada. Gitu. Dogi. Artinya akrab tuh. Cijuk perlu senjo di kamar Nanang. Oh. Nanangnya ngucap, itu ngaku pasti Nanangnya bisa aja. Itu cicing itu. Cicing Bali dua, lihat cicingnya jadi cicing kacangan. Kongkongannya patuk. Nyak ngongkok. Yén cicing Bali pidan lén ngongkol. Punya cicing bungutnya nyak. Bungut cicing dong. Yén pidan ngongkong tuh. Ada tamu teko. Yén ada bos teko. Yén nak muruk ngeliak. Muruk ngeliak tuh. Yén nak mati lén. Mati bodoh. Kéto guminé pidan lén ngajak jani bé sing kena membedakan cén nyama, cén timpal, cén cicing seken, cén cicing sing seken. Tetapi apa yang membedakan ini adalah sebuah rasa yang akan berbeda, tapi tetap menjadi satu kesatuan bahwa kita keluarga besar di Munggu harus tetap bersatu untuk tetap eksis seni dan budaya, Ratu. Nah, kéweh celediki, oh, dalan, woi, benjor, semarak, macet, onyo macet, kalau biasa, pecalangnya bisa, Pak, sengap, ampura, macet, nika ciri yadnya sukses. Asal bo macet, berarti pemedeke rame. Umah dange apa gaé sing matén macet? Ah, teka sing ten. Niki rame tu. Kira nyaman yang ini. Iya, polone bebangun ni bising ni. Bel. Bel. Nggih, ring sega tabuh lurusang. Megang tukang gending. Sing karuan memunyi gending. Cara buyung duur pindang. Hei. Dija ci maan igelan cara tomcat. Apa? Orang umah kebakaran dong boya. Pesun ya cara entut. Nah, ukana ngaé asap. Ukan. Aduh, luar biasa. Pang kuda ci nyacat pidan orang ci ban hambengan. Né gupi mungu pang tawang ci. Apa cacat ci to benina WC cacat ci. Mani umah ci ada WC. Macem-macem ci. Hidup, hidup, sing hidup, sing ini. Pokoknya berubah pidan montor entunganga jani be ilang. Di Mungu té sugih-sugih. Yé, gumi sugih. Pidan jelema nyumplé ugané montor sabatang ke got. Yé, nang mula sugih, dini apa ketarang, ci? Pidan orang ci kelir, jadi kelir gedé. Metumpuk, coy. Ci yang tarang, ci, men. Oh, pidan mati cerik jadi begedé. Pidan Upin Ipin mati jadi bo. Yé, sajan kakak Ros jadi. Kakak Ros misi drap, Ben. Cang sing mana? Pesombong né mati minum drap ya. Bisa aja. Mungkin bo di kuburan bo ngelihang yo. Pidan ugan mati kan cenik jadi bo ngedeng-ngedenang yo. Makanya tuh macam-macam. Penyor bo tambah ngo jadi bo wantil misi penyor mone liu dah ngaji. Cén wantilan, di muka wantilan. Yé, makanya ini wantil ini, coy. Tapi kok tilah wantilan ini tidak lah? Yé. Iya, jelema sing nawang, cén adané balé, cén adané wantil, cén adané banjar. Mun, wantil. Inilah konsep Bali yang sesungguhnya, balé gong nih. Iya, wantil. Wantil nih. Banjar tuh. Oh, tawang, ci. Oh, beda wantilan. Beda. Wantilan. Wantilan terdiri dari kata, dua kata, wan dan tilan. Wan itu satu, tilan itu adalah timbal urutan. Hah? Ada jo ni mau bungkus padahal kan tilan. Isi kau tipat kéné dan tilan. Wantilan. Wantilan. Wan. Wan, dong mesuang kéné bojog. Nak nunu céléng ukud. Wah, ajan mau kita bedunu ukud. Kemonang negak pasing puun ya nan. One satu. One satu. T. T. Satu. Jadi T satu nih. T itu satu artinya. Oh, T itu satu. T itu besik artinya. Lan. Lan. Ajakan. Mari duduk di wantilan, kita ajak semua masyarakat bersatu dan bersatu gitu. Wah, kéto artiné. Mula wayah. Negak! Eh, kesiap-kesiap anak laki. Né luung nak negak dia. Isi sing bani lewat panak naké ben melenga cai. Lah mau demen ngesiap-ngesiapin aja. Karena jam khusus undang. Ci sing memandang umur bisa jadi mengui mangku kesiapin ci. Jak ulun di pemedalan, wah, kena di mengui, bikin pas dong luung nang balik. Tiang kalau ini. Wah, mulai banyak, wah. Kadéna kerauh yé bojog. Ini mangkuné bi ngopak tuh. Ingat. Mau stres timpal Pak tuh. Aw, mau kelo di Bangli ngoyong. Beli cuma saut. Lu mau stres timpal lo. Aw, dia nggak stres masih. Untung waras. Hah? Waras yang. Waras apa? Di waras sih orang jadi lemau. Hei, wak dadi seniman, wak dadi pragina, kudang tiba jadi pragina. Nu ortang ci tentang enjah. Ortang ci tentang WC. Konsep Bali. Semakin wayah umur semakin lén ortang. Dasa aksara, menunggal, menjadi, menunggal, panca aksara. Tri aksara, dua aksara, dan satu aksara. Wah. Bukan, nu begitu. Dasa aksara. Dasa aksara. Sabadai nama siwaya. Pangida dan buana dewa nama sango. Ngau, panca aksara. Niki no. Pangida buana apa? Apa niki? Sabadai nama siwaya. Tuh, bau. Sa. Sa, sa. Sa, sa apa? Sa, sa. Ini kau tahu mau jadi bumbu masak yang sangat hebat. Sa. Wah. Ta. Ah. Sabata. Ah, i, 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 i. Nama siwaya. Yo. Sang Sadya Jata Bang Bama Dewa Agung. Beda cing ada yang dua dah, Cang. Cang, ada dua si belok, Cing. Oh, di dua, Cing. Thank you, Barono. Lu cing ngotang icek di. Dasa aksara. Eh, dasa aksara. Dasa aksara. Sa. Ah. Saking luhur. Maka cing lebo apa, Cing? Jeneng. Sing ada ngotang icek. Ih, sing ja kéto. Kita berbicara seni, seni itu mau yang jelen, air seni yang lain tuh di bawah. Tapi air seni ada nih. Air seni ada nih. Ulinca itu bang kadang ada generasi-generasi seni, makanya ada metakon beda. Sing ada no orang jong lekana seni. Coba takon. Eh, mau coba nenang ci orang menjet ni memian ci nyalekat bani yo. Man, jet, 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 kita ngengkat. Sing jauh dah nih. Apa tuh? Apa tuh? Itu. Bang Jarak ada tuh. Sebut lemboi itu. Apa? Ini ngomong dong. Nah. Wah, ini gini ya. Gini ya. Oh, jek iya, Mas Saud. Eh, udah umur apa? Eh, umuré kuda mangkin umuré. Umuré, umuré papat. Papat, papat umuré. Hah? 44, sudah 44. Gua Cin, bangga. Cin, Mé. Aduh. Mé, Mé, apa aja, Mé? Panang, Mé. Sing 40. Bisanya padahal ampun nengil-nengil, jak, Mé. Adi orin, Mé. Sing empat kuda umuré jani kuda. Serius, 44. Nah, nah, bangga sama Muna. Jadi, yo, beri dia mau. Apa juh gitu ya? Maksudnya tujuh. Tuh, metajuh, karena metajuh. Oh, Gunung Agung mau bangkes tuh. Yan pidan seinget cang ngigel Calonarang, yan né pengebrus kéné, pesuné dijo ngerehang. Diserem-seremé, né nak ngorta. Ngebrus. Kéné kadang bo nyewa anus pang manggo, anggo betul. Tai kéto ah. Ané pikir cang kan di sesuunan medal. Ngéngkén? Pas lantas ngider buana kéné. Terus kita sedih ngaken apa? Cén kang ini. Kipak. Nah, kali singot luung-luung né nyén. Ku saji dini. Dini ci ngomong cah. Tasa aksara menjadi panca aksara, tri aksara menjadi dwi aksara, dwi aksara menjadi nunggal. Gitu nah. Melajin sesuatu tuh. Nyeket sikat namanya. Oh. Oh, yén nak nyatuang ke aksara. Iya, ngomong dini di gumi Munggu sing nyanan ci ngomong soro bawah né tegah-tegah omongan. Oh, pati. Moné melah balé gong né, balé gong bahasa apa doang ci? Balé gong. Yang balé gong dengan saka kutus. Kenapa nganggo saka kutus? Adi balé ada saka enam, saka kutus, ada saka siau. Kemudian nganggo saka pat. Tuh bujang dagang kemudian. Karena memang tepapat mana dagang. Sing. Né ba sing nawang filosofi. Kenapa nganggo saka pat? Yé, saka pat karena ben pat di sing maan. Huh? Tadi ibu serem. Hah? Ajak ngencah bidit labang. Pang parus basang sini. Ibu ketek di basang. Nggih. Oh, ya betah. Kenapa nganggo saka kutus? Akala dari saka ulu. Kenapa saka ulu? Ulu dadi nem tegah. Ulu tu betén. Tegah tu bok. Ayak bom ulu betén. Bebok tu dhuwur. Ulu jit betén. Aduh. Di kemo lakuné di. Men ulu. Ulu, sirah ci ulu. Adi ulu. Yé. Wok. Né ulu, né tebén. Cén tebén. Ulu, tebén. Oh, né ulu né. Batis ci tebén. Batis tebén. Ah, kalau né orang, né ngonci benik ke ulu, né ngonci ke tebén. Kalau né baik, né buruk. Oh, né baik. Baik, buruk. Buruk. Hau. Tuh, mau bakti musan ngujang, né perlu penekang. Sing di betén nak jang gini. Lek-lek kedua menek. Tuh ngencer, sing né angon ngisi tuh ujang, né angon cici sambil nelpon. Né malu né ngencer. Yé, jangan jadi, jangan ngisi yo. Sudah. No belurus. Apa jangan ngisi? No begitu caglak. Sama ngejar caglak. Nang Ji. Kalau gitu udah macam-macam, Ji. Ngortang kan luung-luung aksara omongan, filsafat omongan. Kangin. Apa beda Kori, Kori Agung ajak Candi Kurung? Apa beda? Ini pemahaman apa belajar naik? Kori cek Kori. Cek dan Kori. Tuh, tuh malu. Dori tuh. Bedawang Ji. Oh, Dori tuh. Kori, Kori Agung. Candi Kurung. Apakah setiap ada yang ngelah tumpang dari orang Kori Agung? Belum tentu. Yén Kori Agung. Yén Kori Agung adalah perpaduan antara Candi Bendara ajak Kori, itu disebut Kori Agung. Nah, kalau ngelah sumpeng, ngelah pengapit, ngelah né madan penimpal panak samping, baru disebut Kori Agung. Yén Kori. Yén Kori hanya sebatas di madan rahab, unggul lo muntah gitu Kori. Pengapit sing ngelah. Sing. Panak sing misi. Sing. Subeng sing ngelah. Sing. Artinya sing misi mata, sing misi kuping. Sing. Oh. Ada Candi Bendar, nih Candi Bendar. Ada Candi Kurung. Candi Kurung. Candi Kurung sing misi pintu. Oh. Ketahuan. Yén Candi Prambanan. Candi. Nah. Nah, coba. Yé, Candi Prambanan adalah candi yang di. Nih, ini bocah sing demen ketika kita serius, pesu bekucit ini. Pesu nyanya ada bene. Engké. Eh? Engké. Eh, mal ji nyewa nih. Bebek bungut timpal. Aja, aja. Eh, apa kan? Cincinnya mulai pesu. Sing ada sing ci dingakang. Yang ngujan ci pesu. Asane ci semakin panas pembicaraan ci, dengkek-dengkek ya ci dua. Iya. Kenapa? Iya, kenapa? Kenapa? Kenapa ci sebenarnya ci dua? Nasi. Begitu nasi apa? Cundang. Hah? Cundang. Kuah cundang. Kuah cundang nih? Nasi. Nasi apa, Maci? Hah? Nasi jak kuah cundang, Maci. Dua, Ji. Nasi besik-besik. Makanya, Ji, berpisah. Makanya dia yang besik nih. Apa, eh? Nasi jak kuah cundang, eh. Oh, Mayeh ya nasi. Men bener nak makuah to. Apa cang kane meli siap, jangan cang nasi. Amah nasi dah siap cang. Ayam satu ya, yang paha apa dada? Yang pahanya saja. Ayamnya jangan dicampur sama nasi. Kemarin saya beli ayam sama nasi, diamah nasi saya. Ayam saja masih sampai rumah. Ayam goreng beli ci? Sing, ayam hidup. Aduh. Ci lemah lengah. Ci belum lemahnya. Tadi nyem orang ci. Mengkian. Ane mau belanja nak cang, kemudian ci ngerepotan. Ih, ini ane campur ayam tuh nih kengken, ayam mati nak beli. Udah ayam hidup beli ci. Dipaksa ci cang meli ayam mati, cang mau kena meli ayam hidup. Ini kita sama saudara Ci boleh menyebutkan yang orang ayam. Bé ayam gitu betul. Adi bé ayam dua mau belanja, bé len ayam len. Yen bé ini ikan yan. Len. Apa bé? Mati apa dah? Celeng, ikan celeng. Ikan celeng sing. Mincing orang ikan apa orang ci? Ikan. Saya ada unduk. Adi sing. Meli bé, bé pinang itu nang orang. Ini meli pinang, untung kan ada sing bos boros-boros. Né jair iki jeung orang. Jair. Oh. Oh. Masa meli? Yang meli nasi kan jeung orang. Meli nasi? Apa bang eh? Nasi. Apa isin? Nasi kan. Oh, kita tahu. Kita pada dengar. Meli nasi, meli, anda jangan, Bu, meli nasi. Kan? Makanya mau nih mau belanja, Bu, beli nasi campur, ada bang nasi mencampur. Apa isinya? Isi jukut, isi sambal, isi lauk. Isi bae. Sing, rencana siap isinya, sing bé, siap. Adi bengkung iki, nah. Kena suci. Coba bé siap. Iya, boleh beli siap. Bener nih tulang dia mah, Ji. Jadi belek aku jo tak cuma. Enggak sebenarnya yo, ngerti sih. Yo men. Maksudnya, maksudnya. Yo men. Maksudnya men kan? Men gitu lagi dapat. Cang orang ci men di menurut ci bé. Iya nane bobo mau sibak-sibak. Bé, bé siap ada apa? Siap. Ini masih sibak-sibak ayam potong. Sing ya mau, sing ya mau sibak. Iya mau sibak tuh bagian patuh, patuh ya sibak tuh, mana patuh? Ih, yang patuh sih sing masih sibak ya dana. Eh, yang mau potong tuh magetap magetap yang masih sibak tuh. Bagi dua. Bagi dua. Nah, nah. Oh, nah, cang bui. Moci cang deh. Nah, cang bui ibi mau belanja tuh udah jani uyutang sih. Sing masalahnya bé ajak siap itu. Sing udah uyut bé siap ikal mancing malu. Nah, nah, nah. Bengong kita bawa kene balik gong eh. Baru nih program daripada Pekel ada Ci. Ini Pekel, ini masalah satu pemberdayaan budaya dan kesenian di Munggu, makanya difasilitasi oleh pemerintah desa. Nih, Tawang Ci. Pemerintah. Ci, Ci. Berarti jani dini bendesa baru. Bendesa baru. Wantilan baru. Wantilan. Wantilan baru. Ah. Balegong baru, beton baru, no. Karena ya, toh. Tiap tahun ada pementasan sesolahan. Oh, sesolahan berapa makan? Sesolahan. Bang sing kenyal nang ai ban amongan. Oh. Kadena acara lupa. Tidak. Oh, bukan nenek coba nu amongan mi jepok kadén cang nyekah. Sound system jadi mau pindah, pindah nih ditu. Oh. Ngengkep di dori. Oh. Jani bo dini polon nih. Eh, Mbak Nunung metangi. Ih, ini kemana? Pipi. Ih. Eh, Bang, jadi orang Ketika kamu lari ke atas itu menggenyulang itu. Persis jitmu seperti jit Yamaha NMAX. Iya, iya. Mau gelipuk. Ini gede, gede. Igal. Apa? Igal. Mana coba? Bo. Coba. Bo. Nah, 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 nah. Nah, nah, Ci. Ini kan ada. Ngigal. Nah. Kenyal di Ci, men, Ci, nih. Nah, nah, nah. Ngigal. Cibo. Bo. Nah, suksma, Cibo. Bo. Nah. Ngigal. Nah, cerewet, Ci. Sing je cerewet, Ci, sing ngigal-ngigal. Mana ngigal, ane? Ngigal, nah. Cibo. Bo. Nah, Cibo. Bo. Nah, apa biyen? Ngigal. Yang cang opak, Ci. Ini opak. Iya, pernah buat sama gambar nih, gini. Ngigal, Ci. Halo, guys. Ai. Ring Segegong. Nunas titiang. Gamelan niki kucité. Kebungut tiang pabalih. Apa intip, Bu? Ini maksud Bu? Ri mesti kejam-kejam ngada boleh. Tetarik ku jadi ya. Bungut ci tetarik. Ada bungut dia. Né selem né. Bungut yang luang pada dia. Ih. Hei, Ida Unas gamel lagi, Bos. Nah, sering banget. Oh, balus tunas pesu. Serba baru. Mula gong baru. Oh, bongos gong baru. Igaleng bacai, Gir. Ngatur ayah dini madan di pura dalem munggu. Medabdab, medabdab, medabdab. Nah, nah. Dadapang sukir. Ngecén yang bakti. Oh, bangun nanti sikit. Oh, bangun ngejit keto, kan? Béh, mailon-ilon iki gigionya. Ya bawah, ya gending ini cang mara lantah. Kenapa? Cang sing bé gending. Kan sing. Gamelan kan. Iya. Bang Oyong sadin jio. Nyén yang lancah tuh. Oh, kan ngencah, bé. Nyén yang lapangan cito kok. Cek sing berkualitas je munyin jio. Dia ngomong jah. Iraga kadang-kadang lupa, selalu berpikir ngomong sing berkualitas omong ci, padahal leluhur pidan sudah menanamkan kualitas itu sejak dini. Sederhana hidup iraga. Oh, dini tanam mau ditu, inggih. Itu abut tuh. Bangun engkén tuh. Hah? Lah, bareng-bareng, main. Ayo, jangan coh. Tadi alo gitu deh. Encang mau kita ngencah tuh. Situ pentas, eh? Hah? Suatu pentas, malu mana sih ngencah? Ada aturan gitu. Ada. Ini ngatur. Cang. Ini apa barang cang ijep, mah? Udah aja udah cang apa barang sih. Cang mau kita ngencah. Hei. Mai, mai, mai. Pinjam. Mai, mai, mai. Yang cing cari itu. Aduh, aku nggak tahan tuh. Ngejep, gen. Kejep, gen. Ya, engkén lebih apa? Cang bedik ngalih yé. Pang sing ngencah-ngencah batu amak kacang cia. Ci lebih lengah. Engkén. Liu jada adin jadi nigir. Gumi subur dini terang cia. Oh, nanya lah adin ya. Oh, nah. Oh. Nah. Nah. Pinya ben bangun, ben pada ngai-ngai ben tengah. Ah, nah. Ya demen adéné. Né, Bo. Inggih. Oh, ya demen adéné milu ka pura ngatur naya, batak mabalih kan duung. Oh. Nah, cening mula kéto di jaman pidan ben nakal. Inggih to. Jaman pidan balih Rama Agung di duur pelangkan nang igal. Oh. Di petene jemacem wong kéné batis sigit cak. Tak kéné biang. Aduh, aduh. Mabalih samping panganca panglat mako to. Lat mako to. Kéné mabon mako makebah-kebah pengpaman nepo pragina. Saja. Jani pragina ba mabuka kéné. Saja. Jaman pidan ngelok pragina nak kéweh. Saja. Pemben bocok kéné ben besu. Oke. Buang jing jadi. Payu, liu, liu nu minjep antosang. Dak liu. Ya udah dititip membarang ki. Beditip cang. Apa jep? Barang beli cenik. Gitu, wah, ngabut. Sing kéto anak gisi ki lo, mat ngisi, ngedén-ngedén, mbok kéto nak badan. Sing nak ramé itu. Benar, jak liu to. Jak liu. Dia nengokin to, ané sing nu to. Mémé né ditu. Oh, mémé ditu. Nah. Eh, ci lemah nyén ci ngibuk né. Nyén ci ngibuk. Ci bo lambat. Man. Ci bo lambat. Man. Men orin cang énggal-énggal, selidan ke pura ajak muspa malu. Sing ija mara. Wéh, cang keliling busan macet, macet, kejang mila macet mai. Akhirnya dini cang di banjar. Akhir. Ini dini banjar daun ini. Banjar apa? Banjar apa dah nih daun ini? Banjar Sengguan. Oh, ditu, bo. Ternyata sing ada nyén ditu, Ci. Maksud, Ci? Nah, sepi mula nyén. Ditu parkir san. Cang bawa mobil mai. Apa, Ci? Sepeda motor. Montor ngidang mai to. Ngidang empat, empat, empat nih. Apa montor? Dini ja montor, Ci. Di ja. Di telabah, eh. Ah. Kepidan malah apa gitu? Jadi nu sing semua lihat tuh tujuannya. Motor. Apa adanya motor baru di sini kan? Motornya cerik, cerik. Apa dah? Pasio. Pasio. Motor apa Pasio? Tang beli enam. Enam? Kuang bin telu. Adi bisa kuah ya? Pasio to. Pasio. Sing Pasio, Pasio. Aduh, kuang bin telu. Bi Pasio, sing Pasio. Eh, Dok, nak motor baru, Dok. Tang baru lama sih. Masih kita? Ada macet. Dijo. Ini cang-cang keling bebas canggu, eh. Apa dah, apa dah, apa dah? Cang ditu mau macet total. Cang ada aja ulian tamu liu jani mau macet. Apa dah? Bisa ngopak nang udah macet nih, Pak. Bener kecelakaan, Gus. Nah, tulung, Pak, bang yang liwat yang ngigel jadi di Pro Dalam Munggu. Nah, yang ten yang kan itu buang yang ngigel sing idang, Gus. Iki nunu macet, sing ada ngakuin yang keluarganya sing ada teko. Daripada mat jadi itu, buang yang ngigel di sini. Saja. Lah, cang ide. Oke. Wah, minggir, dia keluarganya, gitu. Iya, oke. Wah, langsung buka jalannya. Jelep, Ci. Menjelep. Onyot, terima kasih. Apa terima kasih, Ci, konyang bincar kedek. Aduh, ya. Kedek. Ane tabrakan cicing. Ane tabrakan apa? Cicing. Cing aku. Keluarga. Berarti kan Ci keluarga cicing. Men, Ci ngerti munyin jaé? Ngerti. Berarti Ci cicing masih. Men semetoné milu kedek to. Jangan lambat masih mau. Engkén motor. Apa dengar? Ini montorit lah lengis ini telepon aja saudagar busung, eh. Engkén. Iya, nih. Telepon saudagar busung ini telepon. Hah? Oh, di jene gitu. Niki kali kénten rah, motorit lah lengis nih gitu. Saudagar busungnya. Raja Nur. Kadén cang nyén saudagar busung. Mun janur, janur, janur aja, janur aja. Dagang busung tuh. Engkén bener dah, saya kecil. Engkén. Ini nu kéné tiang nu ngandar motor nih, Ram. Iya, motor ci mati. Di motor. Di jauh motor ci mati. Di tongos lengis telah tuh. Sing maksud lengis telah tuh di jauh. Di tangki ya. Ada di sini. Makanya dandan, ngomong makanya kita, dandan. Bo, karena motor mati, bo pasti mendandan, uling di ci dandan. Di samping, nah, dandan tuh. Di belakang sih nyogok tuh. Motor ci kan mati. Mati. Apa mati itu di jauh? Di tongos lengis telah. Sing tongos lengis telah itu di jauh. Di tangki lengis telah, kayak gitu. Ada. Tuh, makanya nana uling di jauh. Uli samping. Adi kenyaci. Encim dakona. Nenek, nenek, motor ci mati. Mati. Eh, enggak lah, udah nih. Lah lengis nih. Lanjut lah lengis nih. Di tangki ya. Berarti motor ci macelek malu ke tangki, orang. Kalau lah lengis itu. Buang motor cang mati. Jadi melengah ci takon motor kan ci semua. Motornya mati, ulian lengis nih lah. Kita dapat, eh. Coba motor cang mati. Bener di jauh. Di tongos lengis telah tuh. Di tong- Wilayah di jauh motor ci mati. Ini di Buduk. Di Buduk tuh daerah tengah-tengah. Wah, tadi itu cuma lengah. Sing ora ci anu murah janur. Uli di beten kantor dulu kantor desa tuh. Di Banjar Gunung kan turunan jembatan tembus di Tambak Bayuh tuh. Oh, apa tongos tengah itu? Dagang busungnya gitu nelpon cang. Dagang busung, janur. Coba janur ke busung. Engké apa nih? Ini, iya lewat iya, lewat Buduk rah gitu. Ada yang di jembatan itu mungkin Tambak Bayuh nak tengah kita ngepel di situ. Oh. Liwat sini seret ke di jembatan langsung ke nelpon rah, bu di jembatan nih kan. Tadi telepon sih nah. Orang ngebel. Nah, iya orang cang. Gelang cinu. Ingetang ngebel. Weh. Weh, masa dia Maksudnya ci liwat itu titit. Sing ngidang. Bener ben nanang ci mati. Aja. Kéné otak panakné bedu ci to. Sing ulian to nanang cang mati. Bener nanang ci mati nggih. Ulian Covid. Bener dia. Ajak ke rumah sakit, nanang cang kan ajak cang ke rumah sakit. Hah? Sesek ya. Cupit rumah sakitné. Ada cupit. Sesek orang ci to. Anak cangé belog liu ajak belog. Eh, nanang né sesek. Kenapa cupit rumah sakit kan sesek to? Eh, nanang cang kéné. Sesak napas kéto, napa kadang cang cupit rumah sakit, sesak nanang ci ditu kéto kadang cang. Sesak napas. Oh, mungkin. Boleh kéto? Ajak ke rumah sakit, udah sedang Covid, sedang gawat. Hah? Onyo memasker di rumah sakit. Ah, udah Covid to. Jaga jarak apa, jang mudah-mudahan dekat gitu. Hah? Nang cang ditu ngoyong. Dokternya dini. Coba, coba, tidak bisa diobati dulu ini, swab dulu gitu. Oh, pantas mati bapaknya. Adi pantas mati? Sing obatnya. Maksud ci? Sap, sap, jangan, Bapak. Swab. Eh, susu, oh, web, web, swab. Adi sap, adi ini. Mana engkén? Swab, penyelaan lantang. Penyelaan, dah, cunguh, dah. Lantang doang lengkap to, uli di song cunguh, adi song jit kedas. Mih. Oh, udah gede, kan? Aku, bagaimana, Dok, hasilnya, Dok? Nak sekarang pas ngap lagi 3 hari baru keluar. Oh. Kau nang mula 3 hari keluar mula to. Bidan. Kau. Begitu. Begini nanang. Mulih, mulih, mulih gitu. Oh, mulih nanang lagi? Jadi mulih ajak, mulih nanangnya. Nege di, anu, malu 1 kilo jalan motornya. Oh? Nengil nanang cai tadi gini. Oh, bengong. Bengong, apa pikir nah, sing masaut nanang. Tadi saya masaut. Cing isi cang kéné, sing ada denyut nih. Mati. Adi telepon. Telepon keluarga. Adi telepon, "Tut, Tut, bapané mau majalan." Nengkik adi. Adi nengkik? Adi bang majalan, motor aja. Satu keluarga ci lagi. Orang nanang mau mati gitu. Nanang mau mati, Tut. Nanang, bang begitu kudiang men gitu. Sing ngeling yo. Apin ngeling masih sing hidup. Oh, oh. Abang ikhlas kan ada anak. Ikhlas. Ajak mulih di jalan-jalan, nu telepon, "Pade, Pade, bersih balé dangin, Pade. Bapa pang ngidang ajak mulih." Bersih balé dangin, bapan cang teka langsung menék di balé dangin, Pade cang menék balé dangin. Oh. Bapan cang penékang di balé né, seluk kolong né mudik bakatné. Berarti kan hidup sakti to. Sing kolong balé dangin né. Mudik bakatné. Ci demen, ci ngortong ngempel-ngempel. Langsung abenang cang. Oh. Hah? Abenang bin maniné ngaben. Oh. Medanem to lho. Aben medanem. Né, ba sing nawang aksara, sing nawang sastra, sing nawang agama. Ajan. Yé, yén nang ngaben to mabakar, Yan. Baca buku. Ngaben, ngaben to kata dasarnya ngabuan. Ngabuan dari menjadikan abu, berarti yang dari abu harus dasarnya api. Aja. To adané ngaben. Oh, ngaben to? Ngaben to pembakaran mayat. Berarti kan sing perlu ke sétra apa? Tadi gitu? Di pohon aja tunjel. Maksud ci ngomong ya, kan? Kan hanya nanti. Dia tambah aja ilmu nih. Jangan takon ngaben koné. Ngaben tadi ngabuan, ngabuan itu menjadikan abu, yang itu dari abu jelas api. Makanya api itu artinya semuanya adalah membakar mayat. Berarti kan sing perlu ke sétra hanya untuk menjadikan abu di pohon tunjel. Ini janji ngaben apa? Ngaben itu adalah prosesi mengalihkan unsur panca maha buta dari buana alit ke buana agung secara adat Bali. Oh. Dia nanya menjadikan abu nih pemahaman ci mara maca buku besik bos sepuk bungut ci ngoto. Ngaben di Bali telu. Apa telu, eh? Ada ngaben dengan konsep mapendem. Mapendem, eh? Membakar dengan api pertiwi. Oh. Nomor dua? Ada ngaben dengan konsep membakar di sekala dengan api sabuana. Nomor telu? Ngaben dengan cara neng-neng, dengan konsep api surya, maka jero di Trunyan selelegang bangkéné ngaben to. Oh, to ngaben. Ngaben mara. Kok nanem nanang iki? Tanem. Kok gitu? Musim hujan to. Iya. Yo tanem cang, yo hujan bales, Covid hujan, onyo keluargané mulih. Hah? Bé pitung dinané bin kedengokin ke sétrané. Main kan? Adi sing mentik-mentik gitu kena. Apa padang, eh? Nanangé kan musim hujan, tanem cang, bener kan énggal mentik. Oh. Adi nanang ci orang ci mentik lemah kenggit. Men cuma nyuh tanem musim hujan nak bin puangé mentiknya. Kenapa bapan ci sing mentik? Karena gan tanam itu bapan ci mati. Coba yén hidup bapan ci tanam ci mentik, Pak. Oh, bapak ci coba tanam. Ya, sedok sana sih, udah nanang cang ya. Ci lengah, nak mati mula yo, gitu to. Begitu berdoa lah, onyo. Oh. Berdoa onyo lah. Una sijang, pemargi. Barang-barang pitung dinané mau ngolah titi. Oh. Di bulan pitung dinané, mau ngaturang pejati di merajan. Mau deh, gitu? Suba pragat, bro. Bener. Oh, pragat, onyo, onyo berdoa trisandia gitu. Oh. Panak cang ané paling kelih, ané baru kelas 1 SMA aja nih. Baik, ya. Kalau gini. Adi mau keluci sembahyang, deh. Oh, dia berdoa, Pak, biar dapat tempat yang bagus. Oh, wow. Mulia doa to. Apalagi doanya, Widi mau jadi dokter, Pak, nanti biar bisa. Hebat. Do, do, diolas kayak gitu. Adi do. Jangan kamu jadi dokter. Eh, lenga-lenga ci bana dadi dokter, adi sing bang ci dia. Sing bang. Wéh, dokter gaji. Aduh. Cit sebeja aja. Kamu ndak usah, kamu kerja di Yamaha jadi bengkel aja besok gitu. Eh, lenga-lenga dia bana udah dadi bengkel mendaki-dakian. Lebih sakti bengkel gitu. Dia sakti di bengkel aja dokter lenga-lenga sini. Nanang cang idup abo cang ke dokter mati. Min bengkel? King cangé 2 tahun mati, abo ke bengkel idup. Cén saktian bengkel aja dokter ya. Engké kira ci, kira ci. Nanang ci cang kan idup. Oh. Boja abo ke dokter mati. Mati. Begitu Yamaha RX King cangé 2 tahun mati, abo ke bengkel idup. Cang matakon ja ci, kan bapan ci mati, ujang sa ke bengkel apa ci? Benar munyin sopir, eh. Benarné kan nanang ci mati, dah abo ke dokter, ke bengkel, abo ke ditu, slénger apa bungutné? Bungut. Adan ci sing ngerti. Ingetang raga jani duit satuang. Benar. Ah, raga ada di Negara. Negara. Ngiring minakadi kawéntenan Cokorda Karang. Oh, saja. Jani raga bangsa lén-lén. Benar. Tangkilang jani. Lah, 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 lah. Hai, jalan. Wah.